kuv nco koj. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib cov mloog mov thiab tshua nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab uas hnub no peb rov qab tau los mus sib ntsib. Hnub no kuj txais tau ib txoj dab neeg uas tu tu lub siab thiab ntshaum siab tshaj plaws li tuaj ntawm ib tug kwv thiab. Nws kuj tau muab tuaj kom pab muab tham coj los rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Tshwj xeeb yog muab fis ncaj qha coj mus rau tus neeg uas yog nws hlub tshaj plaws. Tus kwv no kuj tsis tau sau txog lub npe lub xeem, thiab nws kuj tsis qhia txog nws lub npe lub xeem, vim nws paub hais tias nws tus hluas nkauj no tseem muaj txij muaj nkawm thiab tseem ua lub neej nyob. Yog li ntawd, yog thaum txoj dab neeg no mus txog rau tus hluas nkauj lawm, ces tus hluas nkauj nws paub ib leeg xwb. Es kom koj nco ntsoov hais tias koj tshuav ib tug neeg uas tseem hlub thiab nco koj heev, es koj puas nco nws li nws nco koj thiab? Es ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, peb ho ua lub siab ntev los mus mloog nyob li tus kwv ntawm no nws txoj, es seb tus kwv no nws txoj ho yuav tu siab npaum li twg. Hnov thaum lub hauv paus xwb mas zoo li twb tu tu lub siab kawg kiag li lawm. Es peb sim ua lub siab ntev mloog mus lawm rau pem ntsis seb nws ho yuav tshwm sim mus zoo li cas thiab ho yuav tu siab npaum li twg. Raws li hnov lub npe thiab lub hauv paus xwb ces zoo li twb tu tu lub siab ua ntej. Tsis tau mloog mus txog lub ntsis los zoo li yus twb yuav paub txog pem lub ntsis lawm. Es txawm li cas no los nej sawv daws ua lub siab ntev, es tsis txhob maj muab kiv mus mloog rau pem lub ntsis ua ntej. Leej twg nkag los tshiab no ces ho nco ntsoov nyem subscribe rau tij laug thiab, txhawm rau qhov lwm zaus uas tij laug npaj tau txoj tshiab thiab tu tu lub siab li no, es peb sawv daws thiaj li yuav tau mloog ua ke thiab. Nyob li tus kwv ntawm no nws kuj tau sau thiab nws kuj tau tham tuaj li no: Koj puas tseem nco lub sij hawm thaum wb nyob ua ke, koj hais rau kuv hais tias koj yuav hlub kuv ib leeg mus kom tag ib sim neej, lub neej tom ntej kuv yuav yog koj tus txiv. Wb ob leeg rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kom wb nrhiav tau laj kam ua, kom koj los nrhiav tau hauj lwm, kuv los muaj hauj lwm, wb mam li sib sau los ua niam txiv, los ua txij ua nkawm. Tab sis tsis tau pes tsawg hnub xwb, es koj twb ncaim kuv mus pib koj lub neej lawm. Es koj puas paub hais tias niaj hnub niam no kuv tseem nco nco koj, nplooj siab seev li yees thiab xav txog koj heev li. Es koj ne puas nco kuv ib yam li kuv nco koj thiab? Qhia rau koj paub hais tias kuv nco txog koj tshaj plaws li. Koj puas paub txog thaum lub sij hawm kuv hnov xov hais tias koj mus yuav txiv lawm, mob kuv lub siab mob kuv lub plawv. Kuv twb xav kom kuv yaj ntshis hauv lub ntiaj teb no mus xwb, los niam ua tsis tau li lub siab xav, niam ua tsis tau li lub siab ntshaw. Koj puas tseem nco qab thaum ntawd wb kawm ntawv high school ua ke, nyob rau xyoo ntawd nws yog xyoo 2011, koj thiab kuv wb ob leeg zaum ib lub rooj. Thaum ntawd kuv yog ib tug me nyuam uas nyuam qhuav tuaj nyob rau sab npaj noj tuaj, es kuv twb tsis tau paub tab tsis tau paub dab tsi. Kuv hnav ces me khaub ncaws khaub khaub hlab ntuag ntuag xwb, es twb tsis muaj leej twg nrog kuv zaum ib lub rooj ua ke, es koj ib leeg thiaj li los nrog kuv zaum thiab kam los nrog kuv txuas lus xwb. Thaum ntawd kuv muaj koj ib leeg yog kuv tus phooj ywg uas yog zoo tshaj plaws. Tom qab thaum wb kawm ntawv los mus txog kiag rau thaum thoob 12, es koj puas nco tau lub sij hawm ntawd lawm thiab? Nyob rau hnub ntawd kuv thiab koj nrog rau wb tej phooj ywg, nyob rau hnub ntawd yog hnub Wednesday. Thaum ntawd cov xib fwb tau hais kom peb tuaj mus luaj lub tsev kawm thiab tuaj mus ua laj kab ncig peb lub tsev kawm. Lub sij hawm ntawd peb thiaj li tau tuaj mus ua ke. Thaum peb luaj cov hav fab los mus txog rau ntawm ib tog, ces txawm cia li muaj ib xub ntseeb. Thaum ntawd koj yog ib tug uas nquag tshaj plaws li, qhov twg fab koj yuav ntaus thawj ua ntej xwb. Thaum no ces ntseeb thiaj li muab koj plev. Thaum ntawd koj thiaj li tau khiav los mus rau ntawm kuv. Kuv tau los mus thaiv koj thiab muab koj puag rau ntawm kuv lub xub ntiag. Koj puas nco qab lawm? Zaum no yog thawj zaug uas kuv puag koj rau hauv kuv lub xub ntiag xwb. Thaum ntawd ces ntseeb ya coob heev li. Kuv yeej ntshai heev tiam sis mas kuv yuav tsum thaiv kom tau koj. Thaum ntawd kuv thiab koj wb ob leeg ua leej raug ntseeb plev tib si. Thaum ntawd kuv yog ib tug neeg tsis o, tiam sis mas koj yog ib tug neeg uas o o kawg nkaus. Thaum uas ntseeb plev koj thiab kuv wb lawm ces cov xib fwb thiaj li hais kom koj thiab kuv wb los mus tsev, los mus nrhiav kom tau tshuaj coj los pleev thiab los mus qhwv wb es kom wb ho zoo. Thaum kuv coj koj los mus txog rau nram tsev, ces kuv kuj ho los tsev lawm thiab xwb. Tag kis thaum uas peb rov qab tuaj kawm ntawv dua, koj ces twb tuaj tsis taus vim rau qhov hais tias koj o heev li. Koj ob lub qhov muag ces qis tauv, lub ntsej muag kheej lam zoo yam li tus las npua uas yog rog rog pw nram nkuaj, lub qhov muag qis tauv twb ntsia tsis pom kev li. Nyob rau hnub ntawd kuv tuaj kawm ntawv, kuv nyob ib leeg ntshaus ntsho, kuv niam pom kuv tej phooj ywg lawv niam nyob ua ke lom zem xauv npo. Tsis muaj koj ces kuv nyob ib leeg ntshaus ntsho xwb. Kuv niam nco txog wb lub me sij hawm thaum ntseeb plev koj, es kuv muab koj puag rau hauv kuv lub xub ntiag ruaj ruaj. Thaum ntawd peb lawb ntawv kiag xwb kuv thiaj li los mus saib koj rau nram nej tsev. Thaum kuv los txog ces koj zaum tib pob nyob rau ntawm maum kaum, tib tug me ntsej muag o wv zoo yam li tus las npua xwb. Kuv thiaj li hais rau koj hais tias, Ua cas koj yuav mus o tag npaum li ko? Thaum ntawd koj twb tsis pom kuv, koj hnov kuv lub suab xwb ces koj twb paub hais tias yog kuv lawm. Koj thiaj li hais tias, Ua li cas? Thaum ntawd kuv hais rau koj tias, Koj o heev li, koj puas pom kev lawm? Koj teb rau kuv hais tias, Kuv tsis pom lawm. Thaum ntawd kuv hlub koj heev, kuv thiaj li muab koj puag kiag rau kuv xub ntiag tuav koj sab tes ruaj ruaj. Koj puas tseem nco tau txhua txhua lub sij hawm uas kuv thiab koj wb tau muaj dhau los? Tom qab tau ob peb hnub ntawd thaum koj zoo lawm, ces koj thiab kuv wb thiaj li tau muaj txoj kev hlub los ua ke. Sim neej no, wb txoj kev hlub ces nws pib los ntawm xub ntseeb ntawd, yog txhob muaj xub ntseeb ntawd los mus plev koj thiab plev kuv, ces ntshe wb twb tsis muaj txoj kev hlub los ua ke. Wb yog phooj yog ywg niaj hnub niam no, ces ntshe kuv twb tsis tau txoj kev mob siab, thiab kuv twb tsis nco koj tag npaum li no thiab. Thaum ntawd wb tau sib hlub heev, ob leeg mus txog rau qhov twg los luag tej tom tej pom wb lawv yeej ntshaw txog wb txoj kev sib hlub. Nyob rau lub sij hawm ntawd es koj puas tseem nco tau wb txoj kev hlub lub neej kaj siab ib zaug ntawm koj thiab kuv wb yav tag dhau los? Kuv tseem muab khaws cia thiab zwm ruaj ruaj rau nruab siab tsis pub ploj. Thaum ntawd wb ob leeg kawm tag high school. Thaum ntawd koj niam koj txiv twb tsis pub koj mus kawm txuas ntxiv, vim koj niam thiab koj txiv paub hais tias koj thiab kuv wb tau sib tham lawm. Yog li ntawd peb lub neej txom txom nyem ces koj niam thiab koj txiv thiaj li tsis xav pub kom koj thiab kuv wb nyob ua ke. Thaum ntawd ces koj niam thiab koj txiv yuav xa koj mus rau Luam Phaj Npas, ho kuv ces yuav tuaj mus kawm university nyob rau hauv Vias Cas xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd koj quaj heev li es koj tsis kam mus rau Luam Phaj Npas. Pes tsawg los koj yuav rov qab tuaj mus kawm kom tau nyob rau hauv Vias Cas xwb. Koj niam thiab koj txiv thiaj li txwv txiav tsis tau koj. Ces thaum no wb ob leeg kuj rov qab tau tuaj kawm ntawv nyob rau hauv Vias Cas. Yog ib lub sij hawm uas yog nws tseem ceeb, thiab yog ib lub sij hawm uas kuv muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tsis nco qab yuav muaj kev nyuaj siab, tsis nco qab yuav muaj kev txhoj txhawj dab tsi, vim muaj koj nyob rau ntawm kuv ib sab txhua txhua lub sij hawm xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd wb ob leeg tau cog lus cia hais tias wb yuav rau rau siab kawm ntawv kom ib hnub twg tom ntej es wb lub neej zoo zoo, thiab kom ib hnub twg tom ntej es wb lub neej yuav tsum zoo tshaj li lwm leej lwm tus. Wb ob leeg tau muaj lub hom phiaj zoo ib yam thiab deb tshaj plaws li. Tiam sis koj puas tseem nco tau nyob rau thawj xyoo uas thaum wb tuaj kawm tag, nyob rau xyoo ib xwb, ces koj kuj tau rov qab mus tsev lawm, tsuas kuv ib leeg nyob rau hauv Vias Cas. Thaum koj mus tsev tau li ntawm ob lub hlis, ces kuj txawm cia li hnov xov hais tias koj twb mus yuav txiv lawm. Koj puas paub lub sij hawm ntawd thaum kuv hnov xov li no, kuv mob lub siab tshaj plaws li. Kuv xav hais tias kuv yuav nyiag kev los mus coj kom tau koj es wb mam li khiav. Los ua li cas niam ua tsis raws txoj kev txoj cai, yog hais tias lawv nplua tuaj, thiab lawv ua plaub tuab peb txom txom nyem li. Ntshe kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav los them tau tej nqi ntawd. Thiab tsis tas li xwb, koj niam thiab koj txiv twb tsis nyiam kuv. Sim me neej no kuv tu tu lub siab rov qab rau kuv tus kheej kawg kiag. Kuv thiaj li xav zoj hais tias ua li cas koj ho cia li mus yuav txiv lawm ntsiag moo to. Tsis paub hais tias yog vim dab tsi es koj nyiam nws los yog koj raug quab yuam xwb. Kuv niam txhawj txhawj txog koj, niam ntshai ib tsam ces koj raug quab yuam xwb. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tau txiav txim siab qhaj ntawv los mus rau puag pem zos es los mus koom kom tau koj no. Tiam sis thaum kuv los mus txog, kuv los mus noog tej phooj tej ywg, lawv puav leej hais tias koj yeej yeem yeem mus yuav koj tus txiv lawm. Twb tsis yog lawv tuaj zij los yog lawv tuaj nqis tsev hais li cas hlo li. Koj tus txiv tuaj nrog koj tham tham qhov khawv ces koj cia li nrog koj tus txiv lawm xwb. Koj puas paub hais tias thaum lub sij hawm kuv hnov txog lawv tej lus li no rau kuv, nws ua rau kuv mob kuv lub siab tshaj plaws. Xav tsis txog li hais tias ua li cas koj ho yuav ua tau li no rau kuv thiab. Kuv mob mob lub siab kawg, kuv thiaj li txiav txim siab hais tias rov qab tuaj mus kawm ntawv. Txawm tias koj mus ua lub neej lawm los kuv yuav rau rau siab kawm ntawv, ua kom tiav li koj thiab kuv wb tus npau suav. Es txawm tias koj tsis nrog kuv taug ib txoj kev mus lawm los cia kuv ib leeg es kuv mam li taug kom tau wb txoj kev, muab kom tau wb tus npau suav. Koj puas paub hais tias thaum kuv rov qab tuaj kawm ntawv, kuv nyob zoo li tus neeg vwm, zoo li tus neeg npab, zoo yam li tus neeg uas tuag tsis tu siav, yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag. Sim neej no lub siab lub ntsws yeej tsis nyob rau ntawm kuv tej ntaub tej ntawv, lub siab lub ntsws ces yeej xav ntsoov txog koj xwb. Koj puas paub hais tias tig ntsia zoj rov qab los mus rau qub zej qub zos, rov nco txog lub me sij hawm yav tag dhau los uas koj thiab kuv wb tau muaj sov siab tshaj plaws, nws ua rau kuv tsis quaj los lub kua muag poob, tsis quaj los lub kua muag ntws, es nco nco txog koj kawg nkaus li. Thaum kawg kuv kuj tau kawm tag nyob rau university, thiab kuj muaj txoj hmoo uas lawv kuj xa kuv mus kawm txuas ntxiv nyob rau teb chaws Zij Pees. Thaum kuv tuaj mus kawm nyob rau teb chaws Zij Pees lawm, kuv los yeej tseem nco koj txog tav ntuj no thiab. Qhia rau koj paub hais tias hnub no kuv twb tuaj 19 wb tus npau suav lawm, tab sis mas kuv tseem nco koj kawg, es koj puas nco kuv li kuv nco koj thiab? Kuv paub hais tias tej zaum koj yeej yuav tsum nco kuv ib yam kuv nco koj, vim koj yog kuv tus uas kuv hlub tshaj plaws, thiab kuv yeej paub hais tias kuv yeej yuav tsum yog tus uas koj hlub tshaj plaws thiab xwb. Tab sis ntshe koj tsis pom qab ua zaj twg los rau tsav twg, es yog li ntawd koj thiab kuv wb thiaj li tau sib ncaim sib nrug los tau ntau lub xyoo tas npaum li no. Kuv xav hnov xav paub hais tias koj mus nyob rau qhov twg, xav hnov koj ib tsab xov, xav nrhiav kom tau koj, tab sis ua li cas kuv nrhiav tsis tau koj li. Twb vim yog li no es kuv nco nco koj kawg nkaus, es yog hais tias koj hnov txog tej lus uas kuv hais li no rau koj, es vam thiab cia siab hais tias nyaj koj tseem yuav nco qab tau ib tug neeg uas zoo li kuv no thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom saib cov mloog mov thiab tshua txhua leej txhua tus. Dhau los ntawd kuj yog tus kwv no nws txoj neej neeg los yog tias dab neeg uas nws muab xa coj los rau kuv kom pab muab tham thiab fij ncaj qha mus rau lwm tus neeg uas nws hlub tshaj plaws ntawd. Kuj yog hais tias tu siab thiab ntshaus siab kawg kiag li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias tej zaum tsab lus no yuav mus txog rau tus neeg uas tus kwv no hlub hlub thiab nws nco nco. Yog koj tau hnov lawm no, los thov koj ho mus tshawb mus nrhiav tus neeg uas koj hlub thiab. Tus neeg uas koj hlub ntawd nws tus Facebook ces nws tseem sau nws lub qub npe xwb, es koj mus sau li tus qub xwb ces koj yeej tseem ntsib thiab pom nws. Tab sis mas nws nrhiav koj npaum li twg los yeej nrhiav tsis tau koj hauv Facebook li. Es yog li ntawd, yog koj hnov txog lawm no ces nco ntsoov mus nrhiav nws hauv Facebook thiab, ho coj tej lus nyob rau hauv koj siab coj mus qhia rau nws. Nws tseem xav paub qhov tseeb ntawm qhov ua vim li cas tiag es koj thiaj li ho mus ua lub neej tom ntej lawm. Tom qab no kuj muaj lus ua tsaug ntau tag nrho rau ib tsoom saib tsoom mloog, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, ib tsoom me phooj ywg, tsoom viv ncaus, tsoom kwv tij sawv daws nej txhua leej txhua tus uas nej sawv daws tseem rov qab laug zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis thiab nej sawv daws kuj ua lub siab ntuj ntev es nrog nrog kuv mloog puag thaum pib los mus txog ntua rau puag thaum xaus no thiab. Es hnub no peb los mus sib ntsib li no thiab xwb, es peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm txoj los yog lwm zaj txuas ntxiv. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau.